uxube kuthiwa uYesu. So ifuthela sesifufu uyicike izawuthi suka ikhaphule iphazamise kusenkonzweni. Umntwana akanikwa yonke into noba uyayifuna akayinikwa ecaweni umntwana. Siyifundise loo nto. Sifunde ke makholwa, masiqale kule ncwadi yamaHebhere chapter 2 sikhuluma ngendaba yomthandazo nendifuna ukuqhubeka nokuni emphasize nokuyicinezela ukuze abantu behluleke kwisubmission balahlekwa ngumthandazo. Umoya Ingcwele uze asebenze umazi kufuneka kube ngumuntu othandazayo. Into yokusindiswa into kamoya awunoyazi ngengqondo nesikolo, ifuna ngokuyazi uba usentweni ongayaziyo. Unyanzelekile ngoxa ungayazi uloku usondele kuThixo ongakwazisa ukusindiswa. Ukusindiswa unothi ungumfundisi ndiyakwazi, udida abantu bengabefundisa, udida abantu bengabapostile ukusindiswa. Ungabi nabudlelwane tu noThixo, seliposition yona uyifumene kodwa ungahlelani noThixo. So sonke njengoba omkhulu nongekho omkhulu siyafana kule nto yokuhlelana noThixo. Sinyanzelekile basithandaze. Alikho ixesha apho ke kuthiwa ukhulile ngokwaneleyo, awunophinda ulahlekane nobudlelwane bakho noThixo. Ubukuhayilizela ukuthandaza wakubeka ecaleni, buyaphela ubuhlobo bakho noThixo. Ukudlelana noThixo kufana nokudlelana kwethu singabantu. Xa umuntu lokumfonela njalo uhlele seduze kwakho lo muntu nasenhlizweni yakho, kodwa mhlazana waqhawula i-communication nomuntu uyaphela okwakusondelelana kwenu nobabili. Ezinye izinto zivase kuthiwa zamehlela, kanti ngela xesha benikade nixhumana buyazi yonke indlela yakhe. Once uyeka ubudlelwane nomuntu uva kuthiwa ubani akasekho njalo njalo, because ufe ifondisa namanzi ufe kangaka. Telesalo mvuya cela ke siwafundela amazwi. uYesu ke ufundisa abafundi bakhe uthi thandazani ukuze ningangeni ebulingweni. So xa ungathandazi uzawungena kuzo izilingo. iBhayibhile sithi thandazela uba ungazinqweneli izinto ezimbi. Ukwenza izinto ezinqwenela into ezimbi ufuna ube ngumuntu othandazayo. Cela ke siwafundela amazwi ke chapter number 2 verse number 15 ngoku. Ncwadi yamaHebhere chapter 2 verse number 15. Isihloko sithi umbingeleli onovelwano nothembekileyo. Umbingeleli esikhonza yena ke unovelwano uYesu. Futhi uYesu uthembakele. Unalo uvelwano. Uyabavela abantu uYesu abamkhonzayo. Verse 15. Ngalendlela ke wabakhulula abantu nakwimbophelelo zokoyika ukufa. Wabakhulula abantu kwimbophelelo zokoyika ukufa. Ababe phansi kwazo bonke ubomi babo.
verse 16. Ke aba abancedayo asizozithunywa. Abantu Yesu azobanceda ayizozithunywa. Ngabantu abayinzala kaAbraham. Ngabantu ababizwa kuba bayinzala kaAbraham. Ngoko ke ubemele ukuba afane nqwa. Ukuze abancede aba bantu bekumele uba uYesu afane ncamashinqwa naba bantu. Afane naba bantu. Khona ukuze abe Embathe ingubo yenyama abayembetheyo. Bekumele uba afane uYesu. That's why uYesu kwafuneka ezelwe njengathi, ahlale esibelethweni njengathi, abe nenyama esiyembetheyo. So a-challengewe uYesu ngendlela esi-challengewa ngayo. Siyavana bathandekayo? Yes. But iBhayibhile bekumele uba ukuze akwazi usinceda afane nqwa nathi uYesu. Khona ukuze abe ngumbingeleli onovelwano. Ukuze uYesu abe ngumbingeleli onovelwano. Nothembekileyo. Emsebenzini kaThixo. Onako ukungcengcezela izono zabantu. Ukuze abe nako uYesu ukungcengcezela izono zabantu. Verse number 13 ka-chapter 4. Now kuthiwa ke uYesu unceda hayi isithunywa, unceda abantu. So xa uthandaza ke utsho uzibone ubuthakathaka bakho. Uzazi uba uyalidinga uncedo. Because xa ungakhonzi ungathandazi uncedo ubone uyalidinga. Amen. Because awuyi esipilini. Yes, Lord. Awukwazi ukuzibona ke ngoba ufeyila phi wena. Amen. Yesu unceda abantu ayizithunywa. Yeah. So abantu abanceda uYesu ngabazibona ba siyaludinga uncedo. Baninzi abantu abathabala lapha phandle ngaba bayancedwa into nabaziboni uba uncedo baludinga. Awukwazi ukuncedwa until uzibona. Noba abantu bangakuqhubela bathi mawusubeke usendaweni zoncedo ngeke uthi uncedakala until wena uzifumana uba ndidinga uncedo. Funda Ncwadi yamaHebhere chapter 4 verse 13. Akukho nto ifihlakeleyo kuyo. Okwesibili funeke bazi aba bantu bathandazayo batsho bazazi uba ayikho into efihlakeleyo. Yonke into. So xa ukhonza uThixo, xa ukhonza uThixo akho nto ifihlakeleyo noba ngabe ungayihayida kubantu but ayifihlakalanga impilo yomntu uKristu. So ayikho into efihlakeleyo. Awukhonzeli ukuze abantu bancome, funeka ukhonzele uqhelanise uphila ubomi bakho. Ungaphilela abantu, uphilele wena noThixo. Because uThixo ayikho into esingayihayida. Yonke into imeze. Yonke into imeze phambi koThixo. Silindelwe kukwenza ingxelo kuye xa sisi. Okwesibini umuntu lo usazokwenza ingxelo. Umuntu lo njengoba sikhonza nje umuntu lo usazokwenza ingxelo kuThixo ngendlela abephila ngayo. Imeze impilo yethu. So xa ukhonza ke siyalolwa xa uthandaza isazela sakho. So that ungakhonzeli bantu. Ungefu amanage ngabantu abantu besithi mzalwane kodwa wena ungengumzalwane. Uyazi lo ukuthi ndingumzalwane. Senziwanga ngo. Yabona abantu bathi basenziwa phandle, abantu basenziwe kodwa beqhubeka nezono zabo. Because abathandaza abayazi yona le right. Usana nethuba loba kubhanxe akwenza umuntu angathi ulikholwa kodwa uningelo khona. So that's why I said xa uthandaza uyazazi into yoba the right noThixo ngoku. Uyazazi xa ungekho right noThixo. Awuhlali ungekho right noThixo. Likhona indlela yokuba right noThixo. Funda. Verse 14. Ngoko ke sinombingelo. So funeke xa usindisiwe uzibethele uba sisazokwenza ingxelo.
And ayikho into efihlakeleyo uThixo endiyenzayo angayiboniyo. So mandingakhonzeli bantu. Ngoba usindiswe ukhonzeli kuze ubheke emangcwabeni, ukhonzeli ukumbona uThixo. You must have a good relationship noThixo. God is a friend. Ungumhlobo. Now xa unendawo ngasemhlobeni wakho uyayilungisa. Lendlela ova ngayo xa uxabene nomuntu indlela efana uve ngayo xa ungenzanga kakuhle phambi koThixo. So there is no need yokwenza ngathi kuhle phakathi kwakho noThixo kungekho kuhle, because uThixo uyakwazi uba awuhambi kakuhle. So sikho isidingo sokuma ngaphambili sivuthe sihlabelele sishumayele ngathi kuhle phakathi kwethu noThixo ngoba kahayidelwa nto. Yintoni ekwenza loo nto? Kokwakuthandaza. Because phakathi kwabantu kangabonakali, but phaya ekuthandazeni kwakho kuyavela into yiyo. Ya. Bonke abantu abangathandaziyo abazazi babanjani. Funda. Ngoko ke sinombingeleli omkhulu nje. Sukhonza udakwe yi-service, dakwe zii-ministries. Sidakwe yi-ministry. Iba sesingqondweni. Ungekashumayeli ubukwanga umzalo wakho. Sulahlekelwa bubuzalwane kushiyeka ukushumayela. Sulahlekelwa bubuntwana bukaThixo kushiyeka ichorus onayo. Sulahlekelwa bubuntwana bukaThixo kushiyeka umpostile. No! Before ube ngumpostile ubungumntwana kaThixo. Don't lose ukuba ngumntwana kaThixo. Yeah. Because umshumayeli nokuba i-worship akuzukunika nto ngoThixo. Before worship ube ngumntwana kaThixo. That means ukuba i-worship kuzalwa bubuntwana bukaThixo. Once you lose ubuntwana bukaThixo nobungasala ne-worship. Yeah. Lewen ngasikhonza abazama masinga lahlekelwa bubuntwana. Sisalwe nobulungu benkonzo encawa kuyo. Yes, maninga lose ubuntwana bukaThixo. Kodwa ndiqhubeke ndiyimemba yale cawa. Le cawa ndafika kuyo ngenxa yokusindiswa. So once I lose salvation, necawe le ulilize uyihamba. Hayibo. Yes, maninga lose ubuntwana. Nisiyeke nocontribute ndikhuphe 10 kodwa ubuntwana bundiluzile bona. Maningaluzi ubuntwana bukaThixo, nisiyeke ndicontribute ndinikela kangangoko, but nilahlekelwe yeyona nto yandenza ndanikela. Hayi. Don't enjoy to be a member of a church. Yebo. But ungasekho ebuntwaneni bukaThixo. I need ukunxila ku-right. I need ukujola ku-right. Kodwa ndithi xa ujola usenkonzweni ujola unegama lokusindiswa. You better ujole ngokuphandle. Ungcono umuntu opaphandle ojole ngakholwa kunomuntu ojole ngaphakathi enkonzweni. Ungcono umuntu odakwa apha ngaphandle kunomuntu osisidakwa sasenkonzweni. Ya. Ukuhleva umuntu onxila pha edayisa ngumzimba engenagama lokusindiswa. Udom umuntu ojolayo kodwa esithi unegama lokusindiswa. You better lose ibandla kodwa ungabuluzi ubuntwana bukaThixo. You better lose umfundisi kodwa ungabuluzi ubuntwana bukaThixo. Yazi into ekwenza ube ngcono. Amen ngozweni. Yini egcina lento uzuyazi ukusindiswa, uthandaza makholwa, kugcina i-relationship yami noThixo. Ukuze nibe nobudlelwane nabazalwane funeka ndingayiluzi eyam noThixo, because once I lose eyam noThixo ndizopretenda phakathi kwabantu.
Once ulahlekelwe yile kaThixo uzawukhetha amathile kawukhonza. Ayibalulekanga eyam nawe, kubaluleke kaThixo. So that kasendini naye kaThixo automatically izaba khona eyam nawe. Akekho umuntu ongangezwani nabantu efana noNkulunkulu, futhi akekho umuntu ongacaphukela abantu efana noThixo. Once inyawo zakho indlela zakho zibe right noThixo, abathakathi emhlabeni zozibe nabo. Ndithi kuwe, once ube right noThixo, i-enemies emhlabeni zozibe nazo. Akekho umuntu ongamthatha njengotshaba, because when indlela zakho zikholisa uThixo, incwadi yeProverbs 16 verse number 17, ube indlela zendoda ziyamkholisa, wenza intshaba lendoda sibulisane nayo. That means kuyaphela utshaba. Awungena umuntu ozokhonza uNkulunkulu esithi ndiyabulawa ndiyathakatha ulumkela ukuba ungasondwa ngabantu. Awusonda, nokusonda awunomzonda wena, because we're right noThixo. I think prayer maintain the standard of the gospel. Yeah. Kweke sinombingeleli omkhulu nje. Sinombingeleli omkhulu. Udabula amazulu. Udabula amazulu. Udabula amazulu. uYesu unyana kaThixo. uYesu ongunyana kaThixo. Masibambeleleni ke kuye kwesivumo sethu. Verse 15. Verse number 15. Kaloku owethu umbingeleli omkhulu. Uyabona laa nto ukuvela emthandazweni ikwenza ukwazi ukuxela ubuthakathaka bakho. Ukuba ungavelwa ngabazalwane, uvelwe uYesu. Akuvele. Vele uYesu ebuthakathakeni bakho. Sinombingeleli. From chapter 3 verse number 1. Sinombingeleli thina. Sinombingeleli thina. Sinombingeleli. No. Chapter 3 verse 1. Umbingeleli ngumuntu omaphakathi kwakho noThixo akungxengxezele izono. Hallelujah. Izono ezingxengxezelwayo zezivunywayo. So kunzima ukwehluleka kwakho xa usilisiwe kunethuba lomthandazo. Funda. Chapter 3 verse 1. Isihloko sithi uYesu mkhulu kunoMoses. Ngoba ke mawethu abiziweyo ayilileyo yendlu kaThixo. Khani mjongisise uYesu lo simvumayo thina makholwa ukuba ungumthunywa kaThixo. Isixhosa esidala apha. Isixhosa esidala. I know the Lord will make a way for me. Oh yes, for me. I know the Lord will make a way for me. Oh yes. Yes, for me. If I live The Holy Lord. on the road into I know the road, I know the Lord will make a way for me. Oh yes, for me. Verse number 1. Sixhosa esidala. Now. Sinombingeleli. uKristu umbingeleli. Izolo xa uthandaza uya umethembe ngokumethemba. Uphume ukuzethemba. Uphume ekwazini uba into ezininzi uyakwazi ukuzenza. Uvele ube ngumuntu ongakwazi ukwenza nto. Ube fully dependent kuye. Amen. Xa usilisiwe uba nokholo, uyakhula elukholweni xa uthandaza. Uyakhula spiritually xa uthandaza. Amen. Uyakhula.
xa ungathandazi awukhuli uqhubela njalo ukonzweni kodwa ukhulu because awunalo ithuba lokuthandaza wena. Xa uthandaza ububuligwala iyaphela xa uthandaza. Ayeka ngoku ukoyika leyo nendaba. Uyayeka uba ngumzalwane oligwala, uyekiswa kuthandaza. Umuntu baligwala ngokuyesu wakho mbona baligwala igwala njani igwala esekhona. Beligwala nyani beligwala woyike nokuphuma woyika apha endlini bakhona abantu woyika wawucika izibane woyike so xa uthandaza uyaphuma ekuba ligwala because ukugwala lutshaba lokhona. Uba ngabe ligwala ifaith awunayo, uba strong kwi-faith xa uthandaza. Noba uyintombazana ba strong banokholo, noba ungumama banokholo. Xa uthandaza uyakwazi ukuthi hayi abantu abazela abantwana bayaboyika abantwana babo because soze ungamoyiki umntwana ungathandazi. Ya Abantwana babo abaphethe abazali namhlanje. Umuntu ahlale kakubi kwakhe umntana, hayi usistranger, mntana uyumntana. So uyathandaza, xa uthandaza you gain power, authority yokuba ngumzali. Umntako umxelele izinto ezirongo ba mntam apha kuzophilwa ngolhlobo because of igunya onalo. And uthethe umntwana oyike ungumama. Kodwa kule mihla yethu abantwana baphume emakhaya bengenayo, ongenanina owashiywa ngunina esemncinci uyafana ngabantu nomuntu onabazali. Kude kube ngcono mhlawumbe nalo ungasela abazali umbone uhlonipha ngcono kunalo nomama notata. Because xa ungathandazi noba ulikholwa yazi bakhona abantwana abaphuma emakhaya abefundisa abantwana abazali babo ngabefundisi nabazali babo bakhulele kwinkolo kodwa baphume behamba ngezisu befaka amacici eziphumulweni besoyikeka. Unina noyise balidi bandla bafundisa abantu impilo i-character right. Kodwa xa kuphuma abantwana bayi-opposite katata nomama because umama notata kanahaye ekhaya and uyaboyika abantwana bakhe. Xa ungathandaza awunokwazi uba nendlela right. Yandiva kule uba banefear, amadimoni afaka ifear because abo bantwana banamadimoni. Amadimoni la benza abantwana bangawoyiki ugqobhoza indawo sibuhlungu ezanto kodwa ngamadimoni awe they are controlling, bacontrolwa yimimoya. Then la mimoya iyakwethusa xa ungumzali, kwethusa. They are not normal abantu. There is a spirit that controls abantwana. Then if you can't pray uthandaza, as a spirit is overpower. That is why yofika emakhaya nabazalwane ungekho umthandazo, unzima umthandazo because kubusa imimoya ekhona. Siyabona yazi abantu abaninzi xa bekhonza uThixo besinisiwe bathembe amandla xa befika ecaweni abanawo emakhaya because emakhaya abuswa ngamadimoni amakhaya. Utata nomama walapha uyakholwa kodwa ngokwakholwayo akubusa uThixo kwelikhaya, kubusa amadimoni. Amen ukhona. Yes, kubusa imimoya. Then imimoya once ibekhona xa ungathandazi imimoya ivela ikwenza ube nefiye.
Yabona kwezinye indawo ufike uphangele emsebenzini woyike ukuthi usindisiwe. Ucingela uba wena into nje ayona uba woyika nje, kukho imimoya econtroller la ndawo. Selingafuni uba livakala igama elithi Yesu. So uvela ufike ucinezelwe yila mimoya. But uma usindisiwe uthandaza, uwe ofika ubuse phezu kwala mimoya. Amen. Ayizenzakali la nto bazama siyevana. Athi ifie yoba uzivusoyika kwakuvela ubungumzalwane woyika ukuthetha ngoThixo. That means apha kule ndawo uphangela kuyo kwesi sikolo ofunda kuso there are demons. Funda Incwadi yamaHebhere chapter 3 verse 1. uKristu mkhulu Kristu mkhulu kunomosisi. Ndithi ke ngoko bazalwane bangcwele mabelana ngobizo lwasemazulwini. Mondeleni umpostili. Ithi iBhayibhile lesulu nqapheleni umpostoli. Umbingeleli omkhulu. Wovumo lwenu. uKristu. Yabona ke ngoku na ungathandazi you replace uKristu ngomfundisi okanye ngompostoli omuntu. Then ube nompostoli osenyameni wena. Ya ube nompostoli wakho wena. iBhayibhile ithi thina masiqaphele umpostoli wethu. Mnyeke ngokumpostoli othunywe phakathi kwamasindiswa uKristu. Baka ungathandaza ukhula imose emoyeni andithi. Then uyasuka uKristu kungena indoda inyama, kungena indoda. uPaul intoba yena mntu apho moyika nyani umuntu lo. Umpostoli. Funda mntu kabani ithandizana ze. Yes. Ubaba ninabapostile ninompostoli olapha ophila khona umuntu. Endithi niphansi kwakhe. Hayi. Into abangela babapostile babe khona namhlanje bekhona amadoda ekuthiwa ngabapostile kodwa ibandlalele impostile bani eli. Ani control anilawule kukungathandazi. Because once ungathandazi kumuntu endaweni kaKristu. Uma umuntu endaweni kaKristu. Uvumuntu wenza into efunwa ngumuntu, ucontrolwa ngumuntu. Woyika umuntu ngaphezu kwaKristu. Qapheleni umpostoli okwangumpristi. Because intweni baba abapostile abakwazi ukukuvelana nawe ebuthakathakeni bakho. Wena uhlaselwa zizono ungafa umpostile khona. Because akangene upristi. But lo ekuthiwa masimqaphele ngumpristi ukuba umpostoli. Madoda liboke igama lenkosi. Akathunywanga omnye umuntu kuThixo madoda. uThixo uthuma indoda eyodwa egama layo nguYesu. Mnye umpostile wamasindiswa. Ndithi ebandleni asinampostile oyindoda osenyameni. Uma sikhonza kule ndawo kumele uba kungabi yondoda enye ehleli kwikhawutsha mani. Hayibo. Ehlalelwe i-red carpet kumwe ngenyawo. No, ebandleni lamasindiswa kumelwa uKristu. Yona nje iBhayibhile ingathi kuyoba khona umpostoli, ithi ko abanye bayaba ngabapostoli because there is no man ebanye kwibandla. Then ukukhothanyelwe loo ndoda leyo. And because of lack of prayer, yokuba lazy komthandazo wabo abasindisiweyo, bazimisela owabo umpostoli, bambeka umfo wamiswa kuThixo. Inye indoda engumpostoli eyathunywa ezulwini. uKristu. Kristu kasikhonza kondoda efuneka iqapheleke ebandleni balento. There is no special man xa kukhonza amasindiswa. Ndithi suvuma empilweni yakho kube khona umuntu omfaka esihlalweni sikaKristu. Ithemba lakho libe kuye.
uthi uhamba uthi kawuthetha abanye bafaka neemoto zabo izitiki zabo bathi umpostile wethu babeka ithemba labo endodeni. Qalekisa umuntu obeka ithemba lakhe emntwini. Don't allow enhliziyweni yakho bekhona indoda. Le nto ungathandazi bazamam sithatha omnye phakathi kwethu simenze umpostile. Asifuna nimazi umpostile simnikeziweyo. Akekho omnye. Jesus. No, akekho omnye umpostile, akekho umpostile, akekho. Yiyo le nto abantu abaninzi amabandla amaninzi alandela abapostile asemanyaleni. Ayikho indoda efuneka ibekwe yodwa pha kukhothanywe kuyo kuthiwa siphansi kogcobo lwayo. No, umuntu osindisiwe akakhothami phansi kogcobo lomnye umuntu. Sinikeza ugcobo olunye from the Holy Spirit. Asinikani. Labapostile aba sibafunda ngabe eBhayibhelini uPetros azange banika abanye ugcobo. Man. Zange akekho umpostile wagcoba abanye aba. Because abantu abasinzwe namhlanje abakufuni ukukhuleka, bakufuna ukuthandaza. Urotshwa lula. Ibandla liphathwe ngumpostile uthi ka ungqina uthi ndikhonza phansi kompostile ubani. Asikhonze phansi kwabapostile. Sikhonza phansi kukaKristu. Ibandla liphansi kukaKristu. Uyabona uba ngabe ukhonza phansi kwendoda okanye umfazi othile ekuthiwa yiprofethi nomfazi lowo akanalo izulu. Uthi uJesu mayikhuluma noPetros, I will build my church. The church belongs to Christ. So uba ngabe uthi ka ufakazi uthi ndisindisiwe kodwa ndisinzwe phansi komuntu awukasindiswa mani wena. Because akekho umuntu osindiswa omunye umuntu. uJesu osindisa abantu. Once we're part of prophet awubasizwa. Once we're part of abantu uthi osintroducer uthi ndiphansi kompostoli ubani. Usalahlekile wena. You are under the curse as long you belong emntwini. So ibandla lelikaKristu. So abantu funeke babe ngabakaKristu. So need to pray because you yebo ukwazi ukungamkhonza umuntu ongathandazi. Funda put standards. Funda standards. Now the Bible ithi ngumpostile qaphela. Samqaphela bonke abapostile abagcwele umhlaba. Qaphelani lo. Yehova doda. Alibonke igama lenkosi. Qaphelani nanku umpostile. La kuthiwa ngabapostile zinkonzo ayikho bathunywa zinkonzo. Uthi fanele into yoba ngokwebandleni kuqatshelwe into yoba wonke umuntu angayithola la gift. Wonke umuntu angayithola i-gift from the Holy Spirit ephiwa abantu abazelwe nguKristu for ukwakha emzimbeni kaKristu bakhonza ibandla bakhonzane. Bakumele phakathi kwethu sindisiwe sibe nale ndoda yakwagulwa esithi ka siyibulisa sathi sibulisa igcobo lwayo noba yikho sithi noba yikho kodwa igcobo lwayo likhona. No, asikhonzi phansi kwegcobo lomuntu. We are anointed by the Holy Spirit, not by a man. Umpostile lo nimkhonzayo naye unikwa nguMoyingcwele. Nawe uyanikwa nguMoyingcwele. uMoyingcwele is not selected. Akanika abathisi. Wani sungathandazi uzawunqula le ndoda. Uzokhonza ugulwa. Uzomane uthi ndibulisa ugcobo lukagula. Ugcobo lukagula soze lekukhulule esonweni. Umugulwa exakwe indlu yakhe. Indlu kagula exakwe nguyibongowa. Uyibonge efuna uhamba ngethayithi. Nizohamba ngethayithi nonke nenani phansi kwagulwa. Ngumuntu ohlulwe ngumkhakhe. Because ngumpostile wenu.
uMulibongo efuna ukujaja apha endleleni anxiba isigqebheza amafasibeni bazokunxiba isigqebheza because niphansi kogcobo lwakhe. Xa kuthiwa niphansi kogcobo lomuntu kusho ukuthi ninqula yena, nidiphende kuye ngamandla. Madoda ke sidiphende amadodeni azawufa kusasa. Sinendoda esithunyelelweyo ushanda labakasanta. There is one apostle from God, Christ Jesus. Akomfazi omnye ekuphawela yena, oshaya umthetho yena, sishayela umthetho lizulu. Khona abantu banikwa izipho ngokwahlukana, kube khona abavuswayo banikwa abaprofethi, abanye banikwa abapostoli. Hayi indoda eyodwa ezawuhlala kwikhawutsha. No! Ivangeli ngcinezelo baleko elithatha amaxhegwazana ahlala emva, abantwana banikwa ikhawutsha. Abantwana Yabona ivangeli abantwana abantu abangakhulanga abangancedwanga uThixo. Yawufika abafananyana abancinci banikwa ikhawutsha nomakhothana wakhe. Xhegwazana elingasenamathambo ebekumele balilwe linikwa indlela ebukamfana behlale kakuhle. Abantwana bazawubekela ijusi neswiti, amantombazana neswekile efanele banikwe zonto abanikwa, because ivangeli likaSathane elipromota abathile, lenza abantu bangabe nasimilo. Ivangeli likaSathane elipromota abantwana. Ivangeli likaSathane elenza abantwana babe badala ebantwini abadala. Bantwana ivangeli likaSathane livela kuSathane. Ivangeli linyathela abantu abakhulu because of lack of prayer. Lona ningathandazi, niyabanqula abashumayeli. Thandaza ukwenza ukhule, ungamkhonzi umuntu okushumayezileyo, ukhonza uJesu. Madoda akakhonza umuntu onikeza isipho njengawe. Lento ayihlali kwabathile. Lento into ayihlali kwabathile tu. Ayo indoda ethile eyabantu bakaThixo. If you pray, you pray, you pray, you pray. Abanye nibakhothamelayo bangabapostoli balahla abafazi, abanye nibakhothamelayo behlulwa imithatho, abanye nibanqulayo bangabantu ongenasimilo, bahamba belala namankazana, kodwa nibathobele benjalo because niphansi kogcobo lwabo. Ungavumi mntaka baba, ungavumi ukufela phansi kogcobo lendoda, ungavumi udlule emhlabeni usaphakamisa indoda ethile empilweni yakho. Ungavumi uphakamisa iqhawe, ungavumi iqhawe yakho ikhonzile. Ungavumi, ungayivumeli into enamandla ukwehlula uJesu ihlale enhlizweni yakho, noba iqhawe yakho soyinqula iqhawe, soyikhonza iqhawe, soyikhonza iqhawe, soyibhekesa iqhawe yakho, soyiphakamisa iqhawe. Phakamisa uJesu. Akungabi khona oyithanda kwedlula uYesu empilweni yakho. Iprayer yenza umthando uYesu, umthandazo. Amen. Hallelujah. Thixo. Incwadi yaGenesis nawo umjongeni kumphose uqapheleni phose. Bayekene bonke abanye qaphelana umpostile. Yonke imihla yami ngoziphilela. Yonke imihla yami ngoziphilela umthandazo.
Xa uyawukhonza uthando lwakho maluya lukhula ekumthandeni uKristu. Ithemba lakho malikhule kumethembeni. Oh yini bawo. Masiqale kule ncwadi yezenzo chapter 2 xolo verse 1. Now. Umthandazo ugqiba uthando ubukade unalo ngasebantwini. Uthi ube nothando oluninzi ngakuKristu. Oh Jesu. Usiphilela ngomthandazo. Andisoze ndakhathazeka. Angisoze ngakhathazeka. Usiphilela ngomthandazo. Yonke imihla yami usiphilela ngomthandazo. Qaphela umpostile wethu okwangumbingeleli wethu. Qaphele njengokukhonza nje, qaphela umpostile. Umjonga umpostile wakho. Hayi luzawufaksasa umpostile. Umpostile othi xa uthe wamjonga zitshintshe imeko zakho. Sunqaba kumpostile. Sunqaba. Uyabona uba ngaba singanale ndlela abantu abamkhonza ngayo umntu. Abantu ufike bephethe uba ngaba umpostile uhamba uphathela iBhayibhile. Nomntu ophethe iBhayibhile likampostile unwabile angathi uthi uyithola intsikelelo. Badlala ngengqondo yenu. Ucaphuka kakhulu uThixo xa ebona umuntu. Xa ebona umuntu ephathelwe indlela omkhonza ngayo nimvovela, izulu liyadangala. Limbona umuntu ethatha imbeko kaYesu. Ehlutha uzuko nomntu waselela njani. Yabona abantu abashumayela nje. Yafika kula mabandla ahloniphayo. Phofu abantu bathi abahlonipha, bahlonipha into abazenza kubantu abahloniphayo. Bafike basithathele iBhayibhile ndiyala neBhayibhile lakho. Avumi. Ndiyala neBhayibhile yama ndimfuna umuntu olukhonza ngolihlobo ndinika imbeko yokuthenga. Imbeko engamnikwa nguThixo. Lo muntu udla izono, lo muntu uphila kakubi phambi koThixo. Wenza ngathi uright phambi koThixo, wenzela amehlo am. Banqatha. Banenzakalisa. Abantu abanifundisa bayoyikani bona kunokoyika uThixo. Fika ixesha elidala ngixokoza ndidala kuphathela umfundisi umntana, uphathela i-umbrella angatshiswa lilanga. Kwenza igadi wokufona, wenzela umntu. Labo abantu abamoyika uKristu. Lilishwa nesiqalekiso sokukhonza phantsi kwendoda ekufundisa ukuthenga ubunjalo. Xa usindisiwe ibalekele into ekwenza woyika umntu. Ikhalimele uba ukhona umuntu akoyikwa uyahlonitshwa. Ukuhlonitshwa yenye into, ukoyikwa yenye into. Uba ngabe uyamoyika umfundisi wakho, mbothandaza ulwe. Ngoba uyakwazi umoyika umntu kanti umoyikiswa yintwalo yakhe, ngoba banithwalele namhlanje. You need to pray. Elilizwe libi ngendlela emangalisayo. Abantu abashumayelayo bayahamba ezinyangeni. Banemithi abayisebenzisela ukugeyina abantu ukuze abantu bamate. Ukuze imali bayinike bona. Nayo into ezakwenza ube safe. Umthandazo. Thandazo. Oh Jesu. Xa ningathandazi, kuzawudlalwa ngani? Kuzawudlalwa ngani? Thixo wam. Thandazo mhlobo wam, awunayo ukuthi unexesha elingakanani usindisiwe. Thandazo. Once uyeke uphelele ubudlelwane bakho phakathi kwakho noThixo. Uyeke umthandazo, uyekwa. Umthandazo uyekwa.
awuyekwa umthandazo. Njonge qaphela umpostile ohamba naye. Kristu. Ababanintsanga mnye umpostile simnikesiweyo. Qaphela postile ohamba naye, qaphela uKristu, qaphela uKristu. Because into kwenza uzivele nawe uphakame. Umthandazo uka ungasekho uyaphakama ube nepride. Pride. Iyo namhlanje abantu namhlanje bekuvuyela uba kuthiwa abapostile kubo bazimise njengabapostile nabo ukuze behluke ebantwini. It's just because abathandazi. Akekho umuntu othandazayo ongafuna liphakanyiswe igama lakhe. Akekho umuntu othandazayo ofuna ukuphakanyiswa. Umuntu othandazayo ufuna ukwehliswa. Uthi abantu bemphakamisa sithobe yena. Henze izinto uPaulos wathi bemthumisa besithi nabo Thixo bahamba ngenyawo. IBhayibhile wathi athi ingubo zakho azixhasula. Wathi nathi singabantu njengani. Luhlobo lulubonayo abantu. Luhlobo lungachanwanga lilizwi. Abekho naseBhayibhelini abantu abafuna ukuhlonishwa ngabantu. Banqulwe ngabantu, baguqelwe ngabantu. Ohlobo lukaJesu elazalwayo kwesiprofeto. uPaulos babenqulwa begijima abantu besithi nabo Thixo behamba emhlabeni. Bebona izimangaliso ebazenzayo. Oluhlobo kuthi abapostile alunakwanto olukwazi ukuyenza. Aluzali abantu, aluphilisi abantu, kufa abantu bekhona, ugovernment ubheda bekhona. Kodwa bangabapostile ligama nje ubupostile. Kodwa akekho amandla ubupostile abawanikeziweyo. There is one apostle, Christ Jesus. Lena besesabela abantu Kristu. Izipho sikamoya athi kumpostile, athi kumpostile, athi kumpostile, athi kumpostile. Akabimnye umpostile. Out of 100 yabantu kube khona umpostile omnye izomnqula. Kwibandla nabantu abayi500 abemnye umpostile sawuzabekho onjalo. Buqala icawe ukuthi umpostile. Yo. Uthi umprofeti ungumuntu wesifazana. Prophetess. Yo. Sisithandile manje beguqa bakuye umfazana. Mama wethu. Baba unomthandi mama wethu. Tshela bagqibazala. Yo. Anezala. Yo. Amane dumani mamthandi bandana bami. My daughter. Bebona ka ungathandazi lizawudlala ngawe elilizwe. Prayer sesiyathandaza makholwa. Kawunifulele verse 1 no 2. Sizawungena kuGenesis sithandaze makholwa babelana. iGospel sozuyazi ulivila lomthandazo. Sawazi. Ubufukwazi ivangeli. Thandaza. Uthixo akwambulela ivangeli. Uthi uPaulos ethetha kwenye indawo lento andiyinikwanga ngabantu. Ayizondaba ezinqulunqwe ngabantu. Ayijile yembulwa. Ne uzawusindiswa wena kodwa ungasindiswanga because ayembulwa. Yo. Ivangeli yembulwa. Yacela Thixo kushunyayelwa phezu kwam ndiyayinqwenela le mpilo. Kawuyembule, kawuyitshile, kawutshile uKristu, kawutshile isalvation. Ngeke uyiphile, mayitshile lwanga. Ngeke kuzohamba nale abantu. Salvation, imbulele Nkosi. Tshile salvation. Uyathandaza, uyacela, uyasithoba Thixo. Dinale divile ngabantu. Ikwiqondo lokuqala bekhona lesibili. Abantu baseSamaria babizwa intombazana. Beza ngokufa bekwalaqondo lokuqala lokufa ngoYesu ngomxhelelo. Bathi nabefika phambi kwaYesu bamcela bathi Nkosi yamcela. Uyacela. Hlala nami Nkosi. Hlala Nkosi ngembulelo. Awuphinde undihlise ilizwi. Kuba bamcela bathi Nkosi kawusiphilise. Sebesefikile beze kuYesu ngokubizwa bacela isambulo.
bathi mhlazana uYesu ehle nabo for 2 days ebafundisa kodwa lajileka kubo wajileka kubo uYesu baya kwintombazana bayixelela straight intombazana bathi ngoku asikholwa ngoba sive ngawe sizibonele ingxaki yanamhlanje yabantu abasenziwe namhlanje baphelela ngokujilelwa ngaba bathi mangabaposti namhlanje once ume kulaa mposi lebekuxelela ngena besilukile uzawukhonza yena uzumxelele bajonga ngotata siyabulela ngokuva ngawe kodwa nathi sizibonele so that angabi ngothixo kuwe yole nto amane esithi angakuqalekisa ngokuqalekisa akusongele xa ubushiya kwabantu abahlala emntwini kuba besithi utata wathi mhla semqolugcobo lethu liyawusenzakalisa ngumthakathi mano sukoyibizwa ngumthakathi akekho umuntu olimazwa lugcobo lwenye indoda uJesu soze athi uyabona xa ushixa wesinziweyo awulahlekelwa nto uqalekiswa amen ukhona ngoba alikho ibandla yabona ibandla likaJesu ndinibalisele alikabikho ngoku ibandla likaJesu lizawuhlangana lihlanganiswa esibhakabhakeni okwangoku nje masikhonza kwezi ndawo sikhonza kuzo nje ayingabo bonke abantu bayezulwini abakhonza kule ndlu kukho abayayo kukho abangayiyo ayingabo bonke abantu endibashumayezayo abatshilelwe ivangeli kaKristu kukho abalifumanayo kukho abangalifumaniyo bonke bayakhonza bonke babamba imayiki bonke bayashumayela bonke bayafakaza bonke bathi basindisiwe but khona abasitsho bembulelwe kukho abantu abayitsho beneminingi le nto kubo kukho abantu abayitsho kuba iyathethwa amen khona abashumayela uKristu bengamazi khona abashumayela uKristu bembulelwe nguye kukhona abantu abathi izono ziqolelwe nyani kodwa khona abatshoyo zingekaxolelwa sifana bathandekayo ayingabo bonke abantu abahambisa ivangeli kaYesu abembulelwe lilo yiyo le nto abaninzi sesibathola sebeyothwala bathi ivangeli lobuKristu iyalambisa bebekade belishumayela kodwa bebelishumayela lingabembulekelanga ivangeli funeka likungene moda ifake funeka likungene funeka intombi yam xa usithi ndiyintombi esindisiweyo utsho into etshilekileyo because xa utsho into oyifundiswe ecaweni wangazihluphi nawe soyifundisiwe uyothi inkosi mayitshileke mandiyazi le nto kokusindiswa mandazi ixabiso lomntu noYesu then tomorrow uzobhorwa ubuntombazana uhlutshwa yile nto kuyintombazana ude wende then bese ufuna indoda ezawuseka uzawudina ukhona uba le nto yoba intobazana iyandidina le nto yophila ubungcwele iyandidina kanti wena buhleli lonke ixesha unethemba lamadoda into lamadoda kakubheki azikawuthatha kwezinye indawo ezikude angathathi kwalapha bangazilungisa uzilungise Naziba kwabantu esifundisa ivangeli uba ivangeli kunxitywa kanje kuphilwa kanje kwenziwa ngohlobo bayenze le nto siyithetha into nabayenze sibafundise bangayothandaza ukuze batshilekelwe yile mfundiso siyifundisayo bayenze practically bona bayenza beyithatha kuthi ingembulekanga zabathi kuyenza kwabo kanti bayenzela for the benefit ezithile zabo singafiki ngoba xa sekufuneka abafazi abafunwanga bafunwa phezulu ungakhonzwa bangathi amadoda aphela wabale namadoda uyindoda ezibale intombi ziyathathwa abaphambi kwakho imali awudube nayo imane ziphela intombi abaphambi kwakho sabona zawuyolanda ngaphandle kanti ukhonza wena endaweni ububheke ezulwini ukhonza into embulekileyo ukhonza wena unethemba lomtshato yo mntana ungahlala kanti zigcina lamadoda asecaweni kahlala kanti zigcinele intombi ezasecaweni awukho kule nto siyihambayo akenithi zala ndiva kakuhle uza kwehluleka sowutshatile sibone isimbo sakho badivosa
sebetshadile ngenxa yokuba zininzi izinto ezibakhona. Kuyintombazana uyarotshwa, bona abafana bafaka isonti kanti akho kwanto. Yo. Soyifune enye into xa ulawo. Davide inye qha into endiyifunayo. Hlala endlini kaThixo bombam bonke, ndiphicothe ubuhle bakhe. Uyakhonza uyintombazana, ukhonza uziqhenye, uyaphangela uhle imali yakho, uhambe ngemoto, uthenge imizi emihle, ukhonza uNkulunkulu ngayo nje. Because wembulela yini etshila uKristu kumthandazo. Thandazo. Ndifuna umthandaza thandazo. Verse number, funda le verse number 1 again. Divale. Ncwadi yezenzo chapter 2. Ubese ufunda uGenesis 32 verse number 22. Khawuleza. Ncwadi yezenzo chapter 2. Isihloko sithi ukufika kukamoya oyingcwele. Ufika kukamoya njani? Umoya ingcwele ukhona. Uyafika. Ayifika xa uyintombi, ungumama, ungutata, ungubhuti, ubaptizwe kumoya. Ubaptizwa ngomoya ingcwele. Yo. Baptizwe umoya ingcwele. Umoya ingcwele nguye qha okuvisa uthando lukaThixo. Uthando lukaThixo ngeke ucule nje qha, uzawulazi uthando lukaThixo. And ukwazi ufumana uthando lukaThixo ngeke uphinde ulufune le ndoda. Understandas khawuleza. Ekufikeni komhla wePentecoste. Babehlangene ndawonye. Verse 2. Ngesaquphe beva isandi esingathi kodwa babethandaza bethandaza. Ngomoya ingcwele zangafike belele babethandaza. Sangafike belele. Bathe bethandaza ngequbuliso. Beva isandi. Esingathi kukuza komoya Rushing omkhulu. violent way. uvuthuze esibhakabhakeni. Abantu bathi bethandaza. Xa uthandaza sikhona izinto ezivelela wena uthandaza. Weka lo. Ungafani nathi ungathandaziyo. Wenkosi. Uyakhutshwa esitshomini, uyekiswa etshomi. Awukwazi ukuthetha ngomoya ingcwele. Ndandifundisa enye imini emthatha ndithi abantwana babafundisa ngomoya ingcwele bathethe ngaye bengamazi umoya ingcwele. Batreyinwe nasezicaweni sithi bulisa umoya ingcwele olapha phakathi kwethu. Bambulisa bona bengamazi lapha phakathi kwethu. Ngoba bave omkhulu ebulisa umoya ingcwele nabo babulisa. Hayi. Batreyiniwe ke. Bulisa umoya ingcwele olapha phakathi kwethu. Suyibulisa ube buliswa. Batraining. Funeka ube nayo le. Ungafani umtsibele nje ndiyambulisa. It was a revelation mhlawumbe kuye wambulisa umoya ingcwele. Bulisa umoya ingcwele. Yabona umbulisa umoya ingcwele ngathi unento yokwenza naye kodwa ungamazi. Ona ungahlalwa phansi kwenziwe i-interview nawe. Uqonda uba ungathi nakubuzwa ngaye. Uqonda uba uyashiyeka. Kodwa bumbulisi. That means you are close. Abona xa nilapha endle ufika umuntu endimaziyo yimele ufika uthi adlamini apha ndaboneza uba ndinobuhlelane ndi-close naye. Ndambulisa ngokukhethekileyo. Uyabo? Abantu bebekade bebulisa bebembone khona laa dade bengambulisa ndithi because abamazi. Yabona ndenza umzekelo? Mna ndandinapha mna ndibulisa uthi adlamini ngokukhethekileyo. Ndiba ndiyamazi ngodala. Ngoku wena ndibulisa umoya ingcwele ongamaziyo kuba ugciba sesimbo sabazalwane okakubulisa umoya ingcwele. Nasebandleni nasibulisa ootata nomama. Usubulise kumoya ingcwele kuba utyhilekile uba uthi ndiyambulisa. Kodwa ingabizo simbo. Hayi ayonto yalapha kodwa sibulisa umoya. Utyhilekile uba ungathetha ngolu hlobo. Kodwa xa uza ngaphambili kona ndibulisa ootata, ndibulisa oomama, ndibulisa oobhuti noosisi. Yo! Sifike ngolo hlobo thina evangelini.
Ngone nandivele imbulise noma nimazi. Nongalandele ngoba uyamazi lo muntu umbulisa. Ubani bamazi? Bayifike nini kuwe? Unaso isiganeko sa? No. Ayilo demon mngcwe. Ayilo demon. Idemoni nongayazi bayafika nini yakungena nini. Fana noYesu, Yesu nje manje bamkele nje ndiyazazi manje bamkela nini. The Holy Spirit ufuna kumazi uba wakubaptiza nini. Bakhona abantu abagijimisa abantu bathi nangu phakathi abe khona uMncunzi bekhona but abantu bagijime kanti bagijima kuba kubona kugijima suyenza into ekozwele uyibona isenzima ikhona into yenzisa umuntu ikhona into yenzisa abantu nasunqa sokugijima ungekonto egijimayo zawugijima umudinwe bhase udini Ngaphili. Ndiyafundisa. Weta. Go and pray. What? Wasi izinto eziriye. Ungathathi fake. Kwenye mini zawugijima spirit esirongo. Umuntu begijimisa abantu apho ufike kuthiwa nanku elele inkazana. Funeke uyicele. Thixo ndiyacela. Haze nyimini uba ubedoma. Because andisuyenza into endingayaziyo. Ndiyacela. Ndicela Thixo undiphe umoya wakho. Undiphe. Futhi undiphile ndicela ukumazi. Awu Jesu. Ndicela ukumazi because the Holy Spirit is a teacher. Umfundisi. Igospel lesishumayela yona ikuye. Uhameni ukhona noba bangalahleka bonke abantu ukuthi wakho umshumayeli wenyanga wena soze ungabi nayo umshumayeli wenyanga because ukhona umuntu olapha kuwe. Amen bathandekayo. And umuntu kufanele akuthandazise. Thandazise. Ibibhele bethandaza baxelele uba yana eJerusalem niyolinda uzofika but zama baxelele uzofika nini. Basizwa ukuhlala bethandaza. Kulofika ngequbuliso. Awu. Afika ngequbuliso. Wabagcwalisa bonke. Awu. Nanku. Wabanika bonke. Aba babengabapostoli benyulwe nguYesu bangabafundi bakhe be11 babekhona. O12 wenyulwa ngephepha. Wadityaniswa kwenza u12 yabo wayikhona. Kodwa iBhayibhile ithi bebonke babe120 nabesifazane bekhona. Kwanikwa namantombazane, kwanikwa nabafazi umoya oyingcwele. Sangonikwa abapostile qha akonto ingcono abayinikwayo abapostile bonke banikwa into efanayo kwabantu. EBhayibheleni ungasoze umthola umpostile omnye okhothanyelwa ngoMaria. uMaria bazange bakhothamele bantu babekhothamela inkosi uYesu. Nkosi uYesu khothanyelwa yona. My God. Nasekwanza ibandla liqhubeka likhonzwa. Awubona wayikhonzwa phaya. Awumbona uPaulos eqhubeka. Paulos was working. Esebenza noTimothy noTito. Esebenza nabesifazane. Nandawo Paulos ayikhombayo kwincwadi yamaRoma chapter 16 uthi ukhona usister owakholwe ngekakholwa. Uthi waba luncedo empilweni yami yokukholwa. That means umpostile akekho owayisiza abanye pha. Bonke babedepende kuKristu. Hallelujah. Iba ne-fellowship manje noYesu. Khawuyiyeke le nto yokuphakamisa amadoda nabesifazane. Khawukhe ingqondo yakho igcwale kuKristu. Inhliziyo yakho mayikithande uKristu. Ithemba lakho ulibeke kuYesu. Yeka icawe. Bayeka abefundisi. Bayeka abapostile. Come closer kuJesu. Ibandla lelikaYesu. No. Sonke silicengile izulu. Sicakile. Cengile izulu. Yabona xa kuthiwa sawunyuka sisifufu. Anizonyuka nathi. Hey. Nathi Hey. Akekho ozonyuka nebandla. Kuthiwa sawunyuka nebandla sinike ingxele. Sawunike yethu ingxele. Njengoba nawe uzonike yakho ingxele. Sonke da. Into namhlanje sawunika ingxele yokushumayela qha.
wena uzawunika ingxelo uyi-worship, uzawunika ingxelo yoba yi-worship. Uba uye-worship uzawunika, kodwa ikhona into oyinikiweyo, uzawunika ingxelo. Uxoki obuthi ibandla lizawunyuka namadoda, alishiywanga amadoda, lishiywe kuMoya Oyingcwele. Uyabona uba ngaba uhlelana noMoya Oyingcwele, uhlelana namadoda. Kukho abantu abathandazayo, abantu abethandaza ukuba ndibambe nje impahla kaMposi, iBhayibhile kaMposi, uzohambe ebalisa ngaloo nto. Hamba ndibambe incwadi kaMposi. Sesiyathandaza amakholwa, cela noMoya Oyingcwele. Xa nithandaza yithi ndiyakucela Moya undifikele. Moya Oyingcwele uyakwazi uba yintombazana, uyakwazi uba ngumfana, uyakwazi uba ngutata. Holy Spirit, bancede ke nesesivale. Ithi wathi xa izawuwela isibuko, yonke into yakho wayinayo wayiweza, wasala yedwa. Kukho into efuneka usehlulise xa uthandaza. Yabona mntanam, mna uthandaza, masithi ndiyemthandazo ndisehlulwa i-girlfriend endinayo. Xa ndifike emthandazweni ukuze ndikwazi ukuthandaza funeka ndiwelise le girl elapha. Qale ndivume uba ngoku ndiyehlukana nale ntombi enxake mna entliziyweni. Umntu uyashumayela negele, uyashumayela nendoda, uyashumayela. Umntu uyashumayela, uyacula umntu abe worship team nendoda enayo. Kuculeka amaculo enazo izinto. Kodwa xa kuthiwa kuyothandaza, sisifuva ababamba ngamayike, akekho caweni, funeka ethandazile pha. Awukho umthandazo, awunamdla wokuthandaza, ulala nje. Namhla umthandazo. Xa ushumayela ungashumayela ugele khona. Nogele wakho axhumaxhume nawe, uthakathake naye abetakataka bentliziyweni nakho ugele wakho. Iboy yakho ne-boyfriend, umhlobo wakho oyibhayibhayibha, imane sithi uyacula unyukile ke, unyuka naye. Umhlobo wakho oyikwekwe unyuke naye. Mhlobo wam oyintombi ndishumayelana ndigida naye. Kodwa xa ufika emthandazweni, awubi nawo amandla okuthandaza. Unganawo ugijima, ngeke ube nawo ukuthandaza. Ngeke ukonfront uThixo, ufeyisane noThixo. Unezinto ongafuni ukwehlukana nazo. You make a decision xa ufuna umthandazo. Because ndifuna ukwezincama zonke ezi zinto. Ndinamele wena. Ncame. Uyakobe kuthiwa waweza zonke izinto zakhe, wasala yedwa until usale wedwa. Uzawudibana nento yasezulwini. Kodwa bangaba usafuna ukukhonza nezinto, nabahlobo abangamakhwenkwe uyabafuna, nabahlobo abangamantombazana uyabafuna wena. Urhusha yonke into. Ulubobo wambona yonke uvobe lo waseNew Rest. Nokusindisa uyakufuna, uyawungula yonke into. Ngumungula umasipala. Ucoca udoti uhamba nawo. Awuzulunga emthandazweni, uzawulunga emthandazweni xa ulahla uthi umasipala ngapha. Sale wedwa. Uzibhaqe wedwa. Uthi Nkosi ndinguyelo, ndingumntu ohlulakala kakhulu, ndibhaptize Moya Oyingcwele. Ukusindiswa uzawuvuba umanda, kuthiwa kumanda usindiswa wena uva abantu besitsho awubufa xa ufuna ukuhamba nayo yonke into. Umanda ukusindiswa ngoba kumnandi kakhulu, ukusindiswa kuba xa ukwakuncamla ukusindiswa ekuphinde ufuna ukwehlukana nako ukusindiswa. Wasala yedwa phakathi nobusuku, esele yedwa kwafika isithunywa sasezulwini sazamazamana naye. Wasibamba akasiyeka, sathi ndiyeke akasiyeka. Wathi ndikuyeka ungandisikelelanga. Wafuna intsikelelo from above. Wathola intsikelelo. IBhayibhile xa simyeka
samephula isikotshana because yatshintsha ikarete emveni kokudibene nomoyingcwele, yatshintsha indlela ubukade uyiyo, nezinto ozithanda ziyajika xa sowudibene nomoyingcwele. Awukwazi uthetha ngelwimi uvuthe ube nomoya, kodwa xa sijonge isimilo sakho asihambisani nale ndlela ovutha ngayo. No, character. Abantu bethetha bathi ungaphakathi uYesu, ungaphakathi. Yemadoda ungaphakathi uYesu esebenza ngaphakathi akutshintshe ngaphandle. Ngaphandle yiyo le nto uPawulos athi bonani izinto zakhe sikwezabantsha. Kanti mababone abantu into engaphakathi, ubona into engaphandle, uyatshintsha apha ngaphandle. Ufike uYesu akubhaptize ngomoya oyingcwele. Yabona kudala kukho ingozi ebesimane siqhuba apha kujanya kuthiwa i-anointing, special Sundays, the-anointing liyogconywa ngamadoda. Because xa usindisiwe ugconywa njalo xa ufike ekuseni moya oyingcwele ligcobe. Gcoba ndoda mane ligcoba, ndoda ligcoba nje liqhubeke nokusa ligconyiwe. Nise character nise kodwa ligconyiwe futhi nivuthe nokusa. Because lunye uqobo olahlula isimilo sabantu luvela kumoyingcwele logcobo lowo. Thandaza xa ungumuntu ofuna uYesu. Cela sinake inyawo sithandaze. Sivala amehlo ethu selule izandla enkosini. Yebo Nkosi, ndiza kuwe ngidalule konke kwami. Wangesizwe isizwe owe Jesu sosuliwe zisoliwe isono asithandaza ulungile Thixo, ulungile uThixo, ulungile kaloku, ulunge kakhulu Thixo, ulunge kakhulu Thixo, ulungile kakhulu Thixo, ulungile Simakade, ulungile wahlathwa ngenxa yethu, ulungile owevu ubunzima ngenxa yempilo yethu, ulungile lo walinyazwa ukuze sibuyelane nesasiqabene naye. Father, we thank you. We thank you. Oh, Father, we thank you. We thank you, Father. We thank you. We thank you, Jesus. We thank you. We thank you, Holy Spirit. We thank you. We thank you, Master Jesus. Father, we thank you. Ubane Thixo onjengawe. Ubane onokufaniswa nawe. Jehova philayo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Uyisela abantwana bakho emthandazweni. Sifundise ukuthandaza. Susa izinto ezingavunywayo inkosi. Bethelele umpostile wethu uKristu. Bethelele umpostile onguKristu. Bethelele Nkosi. Bethelele umpostile onguKristu. Mamazi abantu umpostolo wethu uKristu uJesu. Father, we thank you. We glorify your name. Yekama lika Jesu. We thank you, Master Jesus. We thank you. We glorify your name. We thank you, Master Jesus. We thank you. We thank you, Father. We thank you, Lord. Thank you, Lord. Oh, thank you, Lord. Izothandaza mfoka menziwa. Sisavala amehlo ethu phambi kwenkosi. Ushandala bakasanta. Rikata libokosanta. Itali bokosanta labaka. Rinda libokosita. Ripapa santa labaka. Inda libokosita. Rika sita liboko. Yes, Jehovah Pilayo. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you.
Buyisela abantu emthandazweni. Eda ifa lakho liphaphambela umthandazo. Abantu mabaphaphambela umthandazo. Abantu babenomdla kuwe Yesu. Buyisela umdla ebantwini. Abantu baqhele ukuzifunela wena. Baba wethu onamandla. Theka lokulitikiti lokungena ekhaya wena. We thank you, Lord. Sikwimo yokuthandaza. Sikwimo yokuthandaza. Icela uthandaze laba bantu namhlanje. Umfomenzi wesazothandaza. Zikhona izinto ezikusokolisayo neziwagqibayo amandla la. Ozaziyo nongazenzi kakuhle phambi koThixo. Uma esazeleni sakho kukhona izinto ezikugwebayo. Ongathanda namhlanje ukuthi ndiyazincama ezi zinto. Ndiyafuna ukuyothandaza. Ndicela ubukhono lapha. Ufuna ukuzincama ezi zinto ezikwenza zikugwebe, zikwenza umuni, zikwenza uba wena awukulungelanga ungathatha noThixo. Kodwa njengoba kushinyelwa nje, unawo umdla, uyamfuna uThixo, futhi uyafuna ukuyenza lento yokuthandaza. Kodwa unezinto ozaziyo wena ohleli phezu kwazo ezikwenza ube ngumoni. Kunesigqibo namhlanje. Ulapha phakathi kwethu, mhlawumbe usibukele kwezinkundla zokuxhumana, phakamisa isandla sakho. Bulapha phakathi kwethu vele wena uphume ebantwini uzaba ngaphambili. Uba ngabe udecide uba Nkosi ndiyazincama izinto, ngoba ngeke vele uThixo kuwe unezinto ongafuni nazo ezikwenza sibe kusithe udonga. Noba ungumzalwane, noba ungumzalwane, umoni. Bangaba benhlizweni yakho uyeva kuyashinyayela. Wena njengoba kushinyayela nje ikukhuphela ngaphandle lento kuba ungumoni okanye uphili ngendlela right. Namhlanje uthatha isigqibo sokuthi ndiyazincama. Joyina lo sisiselapha ngaphambili. Ngoba khona imnandi njengokwenza isigqibo. Isigqibo usithathelwa umuntu uyasithathela. Lo lesandla zakho phezulu. UThixo kunika amandla kuba wena ugqiba.